Абва бохуш йолчу метте кхаьчча, Аминат дегӀах валарца гар кхетта. Охьа а йоьжна цигахь, ша еллай, цо дина долуш долу къамел, цунна коьртехь хиъна Ӏаш, пайхамар волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ненан бӀаьра хьуьйсуш, бӀаьргара ваӀ йохуш хиш долуш. ХӀай сан кӀант, элира цо, ша дозалла деш ю хьуна шега гӀолла хьо дуьнен чу валар. ХӀокху Ӏаламан дика дерг дитих ша, ма дозалла доху ша, шега гӀолла хьо дуьнен чу валарна. Мосо а лийр волуш ву-кх вай, вай къаьстар ду хьуна бохуш, Аминас иза а бохуш. И цигахь дӀа а кхелхина. Каш даккха саг воцуш, и Умму Айманни и шиъ цхьаъ, и шиъ бен. Цаьршимма цхьаьна вовшийн гӀо а деш каш даьккхина. Аминат дӀа а йоьллина. ТӀаккха куьг лаьцна Умму Айманас, пайхамар, Ӏалайхиссалам, куьг хьа а лаьцна. Цунна тӀехь лаьттина, вилхина, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Умму Айманас хьан волийна аьлла, цо хьа а озийна, и дӀайолаелча, цунна керара ваьлла иза. ТӀекхетта оцу шен ненан барзах дӀахьаьрчира бара. Умми, хӀай сан нана. Умми, хӀай сан нана. Цул тӀаьхьа цунна куьг лаьцна юха. Хьан волахьа аьлла, дехар а дина Умму Айманас. Юха Макки чу хьабаьхкира уьш. Арахь ловзуш долуш долу бераш, нана аьлла кхайкхича, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьргара хиш охьадоьлхура цунна. Дега кхайкхича, шен бӀаьргара хиш охьадоьлхура цунна. Цунна нана дӀакхелхинчул тӀаьхьа стигалахь мел долу малайкийн эскарш дилхира бара. Я АллахӀ, Дела, ма боккха болх бу-кх. Да воцуш ма вара хьан сий долу элча, Ӏалайхиссалам. ХӀинца нана а йоцуш висира-кх иза. Да-нана а доцуш висира-кх иза. Дала элира тӀаккха: хӀай шен малайкаш, хӀай шен малайкаш, ша ма ву шуна и шен элча везаш, и Ӏалашвийр верг, и ларвийр верг, цунна гӀо дийр дерг ша ма ву шуна. Ма бакъ дац ша и тесна вуьтур ву бохург. Ма чӀогӀа ву-кх цунна гӀоьнча, ша ву-кх цунна гӀоьнча. Ша гӀо дийр ду-кх цунна. «ألم يجدك يتيما فآوى», боху Дала Къуръан чохь. Хьо бо волуш ца карийра тхуна тӀаккха, хьо тхайга товжа ма вира оха. Хьо тхайга товжа ма вира оха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан деда Ӏабдул-МутӀалиб КаӀбатан уллехь охьатосуш цхьа гоь хилла цунна. Элча 6 шо кхачарний, 8 шо кхачарний юкъахь шина шарахь цо лелавина иза. КӀентий хилла цунна, баккхий кӀентий хилла цунна. 10 кӀант хилла цунна. Оцу Ӏабдул-МутӀалиб. Ӏабдуллахь дӀакхелхина хилла, иштта кӀентий хилла цунна цу заман чохь. Иштта хьа а веана, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шайн деден улле ваха а воьдий, оцу гоь тӀе хьала а волий, иза охьахиъчи, катоьхна цунна ден вежарех цхьаммо, и шайн дедеца, хӀара айхьа савалира шайша бохург, катоьхна цара иза хьаваьккхича, човхийра бохура Ӏабдул-МутӀалибс. ДӀавала элира цо. Хьа а эцна, элча, Ӏалайхиссалам, хьа а хилийна цо, букъ тӀехула куьг охьахьаькхира цо иза. Дера ша, окху кӀанто мел дина долу хӀума хазахеташ, элира цо. Кхо мел дина долу хӀума хазахеташ ву-кх ша, элира цо.